Oi meninas, tudo bom com vocês? Sejam bem-vindas a mais um vídeo aqui no canal. Hoje o vídeo eu vou dar uma geral na minha geladeira, porque tá chegando o dia da gente fazer compra, né? E eu gosto de quando fazer compra, que chegar aqui em casa a geladeira já tá toda limpinha, pra eu poder arrumar as coisas, né? Tem algumas coisinhas também que eu vou fazer aqui na cozinha e eu vou gravando pra vocês o que for acontecendo aqui, tá? Mas hoje eu quero focar mesmo aqui na cozinha, na limpeza da geladeira. Tem que tirar pó do forninho, arrumar aqui as bancadas. Tem uma loucinha pra lavar também, eu vou mostrar pra vocês. E é isso, gente. Gostaria também de aproveitar esse comecinho do vídeo para agradecer demais, tá? Todas vocês pelas mensagens de carinho, tá, gente? Eu fico muito emocionada. Eu fiquei muito emocionada com todas as mensagens que eu li, que eu recebi, tá? Muito obrigada. Vocês são muito especial na minha vida, tá bom, gente? Então, vamos embora lá para mais um vídeo. Se você gostar do vídeo, peço joinha, se inscreva no canal. Então, vamos embora lá, dar um jeito aqui nessa geladeira, né? E arrumar aqui a cozinha. Olha, menina, deixa eu mostrar pra vocês, ó. A geladeira, ela tá toda desorganizada, ó. Tem que tirar aquela panela dali. Tem coisa ali que eu tenho que jogar fora pra lavar a panela. Ó, aqui na parte também, ó. Ela não tá muito suja, tá? Mas eu sempre gosto de passar um paninho nela, né? Antes de receber as compras aqui. Aqui na parte de cima é que tá mais sujo mesmo, gente. Ó, tá bem sujinho, ó. Vou tirar todas essas coisas daqui, as carnes daqui, ó. Vou passar também um paninho, tá? Com detergente neutro. E depois eu venho passando um paninho pra poder enxaguar e vou organizar, né? Que aí no dia de fazer compra, a geladeira tá toda limpinha e eu só higienizo as coisas pra poder guardar nela. Meninas, ó, por aqui tá assim, ó. Não tem muita louça, igual vocês podem ver, ó. Mas eu tenho que limpar. Olha só, sujeirinha do café. Eu tenho que passar um paninho no fogão. Vou dar uma limpezinha aqui no chão, ó. Vou lavar o chão, tem lixinho pra me tirar. Hoje eu vou ficar focando aqui na cozinha, tá bom? Cold hands and sore feet. You've been walking for an hour on abandoned streets. Weak knees and fresh scars. It's a struggle when you're losing track of who you are. The words you stole won't save your soul. They can only buy you time. Light a candle or curse the dark. It's all the same to me. Start a fire or drown the spark. And shake away the heat. Tell the truth or live a lie. Just don't close your eyes. Let down and so spent. You've been holding up the world with your good intent. You should. It's a burden that you never really understood. But Caroline, I'm doing fine. It's the others who are dying. Light a candle or curse the dark. It's all the same to me. Start a fire or drown the spark. Shake away the heat. Tell the truth or live a lie. Just don't close your eyes. And you're breaking, but you're faking. Nothing's ever wrong. And concealing what you're feeling. Always standing strong. But you don't need to act like you don't bleed when you come falling down. 'Cause there
There's no healing when you're not feeling anything at all. Light a candle or curse the dark, it's all the same to me. Start a fire or drown the spark, shake away the heat. Tell the truth or live a lie, be a burden or a prize. Stick around or say goodbye, just don't close your eyes. Little tomcat, stay close to me, 'cause there are clouds on the horizon and a chill on the breeze. We're alone here, but don't you be scared. I've got a calloused hand, a farmer's tan, and I'm happy to share. You and I will both get by, just promise you won't stray. All that I need is some dirt and a seed, and I will feed you till the summer blows away. Little tomcat, don't be afraid when there's a stirring in the meadow or a noise in the shade. I'll defend you and lead you from harm. If you should find yourself in peril, I will guard you in my arms. You and I will both get by, just promise you won't stray. All that I need is some dirt and a seed, and I will feed you till the summer blows away. I've seen people come and depart. With everyone there's a start and there's an end. I'm sick and tired of failed desire. What I really need is just a friend. Little tomcat, don't let me down, 'cause I have spent so long forsaken in this lonely old town. You don't judge me or tell me I'm wrong. If you will take me as I am, then I will take you along. You and I will both get by, just promise you won't stray. All that I need is some dirt and a seed, and I will feed you till the summer blows away. All that I need is some dirt and a seed, and I will feed you till the summer blows away. In the hazy morning, she left without a warning, into the great untold beyond. And though I was abandoned, she left empty-handed, just a rambler with a song. And like a comet, she's here and gone. It's a blaze of light and then the empty sky. Meninas, parei aqui pra mostrar pra vocês. A cozinha praticamente tá toda limpinha, ó. Limpei aqui também, ó, o meu forninho. Limpei aqui embaixo, tava muito sujo, gente. O forninho tava bem empoeirado.
Aí limpei aqui a bancada, mudei minha airfryer, deixei ela aqui, ó, que ela tava lá naquele cantinho, ó. Aí o fogão tá todo limpinho. Comprei esse vidrinho aqui, gente, pra colocar pimenta, ó. Aí tem que comprar mais pimenta. Quando a gente fazer compra, eu vou comprar mais. Aí eu também vou comprar o vidrinho de azeite de vinagre, porque lá onde eu fui, não tinha o que eu queria. Só tinha assim, mas assim eu não quero, não. Assim eu só comprei porque só tinha esse aqui de pimenta, né? Aí marido queria colocar a pimenta dele num frasco de vidro. Aí aqui tá tudo arrumadinho, ó. Gente, só tem aquele macarrão ali, aquele feijão, tá precisando fazer compra urgente mesmo. Aqui tá tudo limpinho. Essa caneca aqui, gente, ó, ela tá vazando, ó. O marido comprou, foi no sábado. E o gel dela, ó, tá vazando. Com certeza, né? Bota fogo, vai vazar o gel, né? Ai, ai. Aí aqui, ó, a louça tá aqui. Depois eu vou guardar. Agora eu vou pra geladeira, gente. Eu vou começar a limpeza ali na geladeira, né? Vou passar um paninho. Separei aqui, ó. Essa misturinha aqui, gente, é só detergente mesmo, ó. Com água, mas tem um fiozinho só de detergente. Só pra me passar um paninho, né? E dar uma limpezinha ali na geladeira. Inside every mind, if you look, you will find there's a child who never grew old, who sings to the trees like nobody can see, with a fire that never went cold. He looks up to the stars and the moon and at Mars and the endless expanse of the sky, devoid of all doubt, just a question of how to climb up to the heavens and fly. But time is advancing, a drip then a flood. He's adrift while you're stuck on the shore, and he sails away to the depths of our brains, and we can't seem to dream anymore. With the passing of days, we get lost in the maze that we built out of habit and fear. The longer we run, the more lost we become as the days disappear into years. When we're sleeping in bed, the child in our head is reminding us how to break out. But the moment we wake, he just up and escapes, and we're back to the fear and the doubt. But the answer's inside us, it never did leave. We just never believed it before. Well, I'm done with the maze for the rest of my days. I'm not wasting my dreams anymore. No, I'm not wasting my dreams anymore. Cold hands and sore feet, you've been walking for an hour on abandoned streets. Weak knees and fresh scars, it's a struggle when you're losing track of who you are. The words you stole won't save your soul, they can only buy you time. Light a candle or curse the dark, it's all the same to me. Start a fire or drown the spark and shake away the heat. Tell the truth or live. Pronto, meninas, a parte aqui de cima, ó, ficou toda limpinha.
Muito limpinha mesmo, gente, ó. Olha a diferença de como é que tava, né? Aí botei as carnes de novo aqui, não deu nem tempo de descongelar. Aí aqui na porta da geladeira só ficou esses gelinhos aqui. E a orelha ali de porco que eu coloco no feijão. O resto tá tudo arrumadinho, agora eu vou pra parte de baixo. Little tomcat, stay close to me, 'cause there are clouds on the horizon and a chill on the breeze. We're alone here, but don't you be scared. I've got a calloused hand, a farmer's tan, and I'm happy to share. You and I will both get by. Just promise you won't stray. All that I need is some dirt and a seed, and I will feed you till the summer blows away. Little tomcat, don't be afraid when there's a stirring in the meadow or a noise in the shade. I'll defend you and lead you from harm. If you should find yourself in peril, I will guard you in my arms. You and I will both get by. Just promise you won't stray. All that I need is some dirt and a seed, and I will feed you till the summer blows away. I've seen people come and depart. With everyone there's a start and there's an end. I'm sick and tired of failed desire. What I really need is just a friend. Little tomcat, don't let me down, 'cause I have spent so long forsaken in this lonely old town. Pronto, meninas, deixa eu mostrar pra vocês como é que ficou aqui a parte de baixo, ó. Ficou aqui tudo bem limpinho. Eu tô devendo uma resenha pra vocês, já me pediram resenha, né, dessa geladeira. Eu vou ver um dia, gente, pra tá fazendo, tá bom? Ó, aqui também eu tive que tirar essa gaveta aqui, gente, porque aqui embaixo tava muito sujo. Embaixo aqui, ó, dessa gaveta, tava bem sujinho. Aí aqui, essa parte aqui eu não tirei pra lavar, porque como eu falei pra vocês, já tava bem limpinho. Então, só passei o paninho com o detergente, né, e a água. Então tá tudo bem limpinho. Agora eu vou arrumar aqui, depois eu mostro pra vocês como é que ficou a arrumação aqui, tá bom, gente? Pronto, meninas, já arrumei aqui. Olha só como é que ficou. Como eu falei pra vocês, né, eu tenho que fazer compra. Meninas, eu deixei aqui nesse pacotinho aqui, né, tem queijo e mortadela defumada. Só que eu não tenho mais pote pra colocar, então deixei aqui mesmo. Tem até que comprar um potinho pra frios, né, pra só colocar queijo, presunto, essas coisas. Ali ficam uns biscoitinhos que eu deixo aqui na geladeira, que eu tenho medo de botar ali dentro, porque esses potinhos, eles não travam direito, pra não ficar murcho, né. Aí, ovos, comprei esses 2 organizadores aqui, ó. Vou comprando aos pouquinhos, porque não é barato, né? Eu comprei nessa cor cinza. É uma gracinha, gente, ó. Aí vou comprando aos pouquinhos, pra eu colocar aqui, tanto na geladeira, quanto ali no armário, né? Aí aqui eu deixei os Danone dela, o suquinho. Ali embaixo tem banha e tem cebola, pimentão. Quando eu abro, eu boto nesse recipiente aqui. Aí coloquei aqui, eu tô precisando fazer feirinha. Ai, gente. E aqui, gente, eu coloquei molho, né? Que é molho, ketchup, vinagre.
meu alho, que eu tô sem triturador, então eu tô deixando aqui, ó. E eu comprei esse aqui ainda das compras, gente. Olha aqui, ainda tem alho. Eu não gosto muito desse não, né? Aí de vez em quando eu trituro esse naquele meu triturador pequenininho, mas é horrível, gente, ficar rodando aquilo. Aí eu tenho que comprar o meu triturador de novo, né? Aí o leite e a água ali embaixo, gente. Mas ficou tão limpinha, tão bom, né? Aí quando essa compra chegar, eu higienizo, né? Que eu gosto, gente. Por mais que esses Yakult venha naquele pacotinho de plástico, eu lavo tudo. Eu tiro daquele pacote de plástico e lavo. Isso aqui eu lavo, ó. Porque a gente compra, isso aqui fica contato com poeira, com várias coisas, né? Aí você enfia o canudinho, pronto. Já contaminou. Então, eu lavo tudinho, gente. Ainda mais, né, que é pra Mariane. Eu lavo isso aqui, eu lavo tudo. Então, assim que as compras chegarem, eu já lavo, higienizo e já guardo na geladeira bem limpinha, né? Agora, meninas, deixa eu fechar aqui a geladeira. Agora, eu vou tirar esse lixinho e vou lavar o chão, né? Vou guardar também ali, ó. Tem que guardar essa loucinha, que acabou que eu já tinha até arrumado a pia, mas olha só, fiz uma sujeirinha ali pra limpar, né? As coisinhas da geladeira. Mas vou guardar isso rapidinho e vou dar uma lavadinha aqui nesse chão da cozinha. Don't know exactly what you're going through, but everybody wants to help. You try to figure out why you can't feel the way you used to do, why you're trapped inside yourself, cannot face what life's about. Past has made you feel the worst, but you made it through this year. So pull me closer to your light, to your light. Let me see those feelings shine, feelings you hide. If it helps, I'll be the same. To prove, I'm not afraid to. Pronto, meninas, por aqui tudo limpinho. Coloquei meu tapetinho de sempre. Olha que chão brilhando, gente. Nossa. Eu botei sif, eu aproveitei que só tinha um pouquinho de sif, botei um pouquinho de água, sacudi e botei aqui no chão. Gente, tá um cheiro tão bom. E olha esse brilho. Nossa, bom demais, né? Tudo limpinho por aqui, ó. E é isso, gente. Meninas, vim finalizar mais um vídeo aqui no canal. Espero demais que vocês tenham gostado, tá? De estar aqui comigo. E vou agradecer a vocês mais uma vez pelo carinho, tá bom, gente? Beijo no coração de cada um de vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau! In the field of shadows,